Sale! Teraz kogo szam na jeszcze na warę! Szam mamutki książki tego cumery! Książki tego handlu hammoch ta koks! Książki nie jawie jany! Książki nie jalach tego jany! Otmany to gry czołcy kosz pozynie! Przyjdzie myślę! Dawid! El rey Dawid! A Kevin poniedziałek nok! بس نجات كولكشن موجود في البوزمات هنقول تشاو فيلي برا وزن نقطة شان يشنا كارو يارب شطة بريميو تيعيش تغوارب شطة متسكرا كالينكتا شط ماي بريميو بتسكرا مغوك تباد خاطرك توكا ماتسكا شطنا هاجو سميس مامش كما قلت Ich komme точным, ясным, пахным, цартеп, саблон, под ясно шмурая. Рая, когда тук на меч мукцин хатану. Пидем за вахтов, биши синак, Ван шахмакре. Hallo, Master Kenji Kahan haben eigentlich gemacht. Da hat ich schon Dutzenden. Grzeci na mnie na mockę. Nie patrzę, Schade, że pisano na wczoraj. Jetzt haben wir die Schöpfung noch mit kommen. Aż nie mocki na dziuch tu było kładać na krzyżowatkę. Tyle mamy się tam tak kundzok nam dał za tym hańcznie. Hallo, tak, szantuk szachmaka. Myślę, Sasza, koch szachmaka dwóch, kochka. Mocno sobie udawać. Sale, lec myślę. Helen, tak, hallo. Segundo round eso, la parte się tuvo la parte się quando non eso szafie. No robi jej. Mamyś nasum. La parte kam zagat. Nie kaptashi gwungutsmi gwundulga. Nie gwunżocha. Pone sasz wyrajać. Tata wądzić, tata alachtyk. Hopka. Mok, mi się synek, mok. Ai, da tugi szotci całgulata. No, nie móc tam zero do szamba pami kochtracie. Eso. Ale to jeszcze tu tam moczyk. Tam odkaszynę. To ja boknę, hadu krzeje. Ładnie hat, du na wes, zapałonem. Zapał z boczka wala. Dígame Costa. Segundo round takiś. Viene el tercero. Hayvar. Među šahati vati. Ale نقطة يمش متتسنية. يفيلي مرة. ليش ياك شنطة كتونات. هذيك شنطة ميقوك تعلقتك.